peb sawv daws sawv ntsug yom. Es peb xob tag moo cov leej txiv sawv ntsug rau tag nrho peb cov phooj ywg no yuav pum li no hab, kuv paub yuav fwm txug hab. Muaj has peb cov leej txiv ces muaj plaub yam dlej num tseem ceeb yog Vaajtswv txuj lug qha rua peb na. Qhov ib, peb yuav coj peb tsev tuab neeg, tsi yog lug nam ces nqaj dlawm tawv, tab sis lug nam phab ntsuj plig. We're gonna lead our families. Qhov ob, peb yuav hlub peb lub cuab lub yig, peb tsev tuab neeg, peb tug txwj nkawm, kawg sab kawg ntsug kawg plab kawg plawv. We're gonna love them in a way that Vaajtswv hlub peb, in a way that Tswv Yexus hlub peb pawg ntseeg. Most importantly, thuam txwv peb dlim ntawm lub txim. And in the same way, qhov kws peb cov txiv neej lossis cov leej txiv yuav sacrifice txhua yam rau peb tug quas puj yeej yog ib qho feem peb tau dlej num. Ib qho ntxiv ces yeej yog we are the ones that gonna provide, kws yuav npaj txhij paab, yuav khwv noj, khwv txhua yam txhua tsav rau puab. And so that's a part of peb feem kws ua dlej num. But there's also one more, kws peb yog cov kws yuav protect, yuav tiv thaiv lub cuab lub yig, yuav tiv thaiv pawg ntseeg. And so these are the four roles kws ib tug tswv yug yaaj zoo yuav continue to remember. Thov Vaajtswv paab hab txhawb rau peb kom peb naj nub yuav ua tau dlai av tsom rau peb tej me tub me nyuam, peb tug quas puj xyum lawm hab. And most important, thov kom Vaajtswv yuav zaam lub txim pub rau peb, because I know for sure that kuv yog tug kws tu ncua ntau yam. But most importantly, peb tug Vaajtswv yog tug kws zaam txim pub rau peb, txawm yog peb lub neej zoo li caag tam sim no, los nwg yog tug kws continually hlub cauj txug, taab ncuab peb ib nub dlhau ib nub, hab yuav pub rau peb lub dlaag lub zug lug ua lub neej kws nwg tau koob tau npe. So thov caw mej suav qhov dlawg nyob qhov tsawg tau, peb npuaj teg qhuas Vaajtswv rau peb cov leej txiv no yom. For sure. Phoo Ntawv Nkauj tshooj 127 nqai 3 moog txug 5 los, tug kws sau yeej has tas me nyuam yog tej kws tus tswv pub dlawb rau tuab neeg, me nyuam yog koob moov lug ntawm tus tswv. Tug kws muaj me nyuam thaum nwg tseem hluas zoo ib yam li tus tub rog kws muaj tsheej teg xub nyob ntawm nwg txhais teg. Tug kws muaj xub neev ntau, tus ntawd nyob kaj sab lug. Tej thaum yuav mob hlwb hab, tab sis nwg Vaajtswv txuj lug sim has ntxiv tas thaum nwg nrug nwg cov yeeb ncuab nyob tim ntsej tim mus tsev tu plaub, nwg yuav tsi swb leeg, rau qhov nwg cov me nyuam yuav sawv tab meeg nwg, yuav has tas, qhov tseeb ces zoo li tus txiv has. Peb cov leej txiv lub neej yeej tsi yooj yim li, vim peb yuav tsum protect, yuav provide, yuav hlub hab yuav lead peb tsev tuab neeg. Kuv muab saib no, qhov dlej num no, yog peb yuav moog xaav txug lossis yog kuv yuav pav txug kuv txiv lub neej no, yuav pum tas kuv txiv yog ib tug kws yeej tsi perfect los kuv tug kheej nkaus los yeej tsi perfect ib qho li. Tab sis peb muaj ib tug kws yog Vaj Leej Txiv, the one who is perfect, kws peb yuav saib dlhau txhua yam kws nyob rau nplaj teb no, es moog ntsa ntsoov peb Vaj Leej Txiv kws nyob saum ntuj. Nub no kuv yuav coj peb txuj hauv kev moog kawm Vaajtswv txuj lug, ca Vaajtswv tug Ntsuj Plig tshoov peb lub sab, qheb peb lub sab ntawm qhov muag, lug pum tas peb Vaj Leej Txiv, tug kws pub koob moov nplua nplag rau peb zoo npaum li caag. Es ca peb nthuav Vaajtswv txuj lug rua Lukas tshooj 15 nqai 11 moog txug 24. Ca peb nyeem Vaajtswv txuj lug ua ke le nuav. Nws tas Yexus has ntxiv has tas, muaj ib tug txiv neej muaj ob tug tub. Tug tub yau has rua leej txiv has tas, txiv, thov koj muab koj lub cuab tam cov kws yog kuv feem, faib rua kuv, mas cov laug tias qub txeeg qub teg, our inheritance na, faib rua kuv. Leej txiv muab nwg lub cuab tam tej kws yog nwg tug faib rua nwg ob tug tub. Tau ob peb nub tom qaab, tug tub yau muab tej kws yog nwg tug muag tau nyaj, ces nwg txawm tsiv moog rua lwm lub teb chaws dleb dleb lawm. Nwg tsi txuag nwg tej nyaj, nwg ywj sab sim ua dlog ua dlig, nwg muab nwg tej nyaj phob taag lawm. Thaum ntawd muaj kev tshaib plaab thoob plawg lub teb chaws, nwg tsi tshuav dlaab tsi le lawm. Nwg txhaj moog nrug ib tug txiv neej hauv lub nroog ntawd nyob, tug ntawd khaiv nwg moog zuv npua tom teb. Nwg xaav noj cov plhaub taum kws npua noj kom tsau nwg plaab, los tsi muaj leej twg pub rua nwg noj. Thaum nwg ncu dleev txug has tas, kuv txiv cov tub zuv muaj noj muaj haus tsi taag, ua le caag kuv yuav tuaj yoo tshaib ntawm nuav? Kuv yuav rov moog cuag kuv txiv hab has tas, txiv, kuv ua txhum rua Vaajtswv hab ua txhum rua koj lawm. Kuv tsi tseem nyog ua koj tug tub lawm. Thov koj suav kuv ib yaam le kuv yog koj ib tug tub, ib tug tub zug xwb. Ces nwg txawm sawv tsees taug kev rov moog cuag nwg txiv. Thaum nws lug tsis tau txug, kws tseem nyob huv, nyob hov dleb, nws txiv pum nws hab hlub nws kawg. Nws txiv hla loo moog puag nkaus tus tub nwj. Tus tub has rua leej txiv has tas, Txiv, kuv ua txhum rua Vaajtswv hab ua txhum rua koj lawm, kuv tsi tsim nyog ua koj tus tub lawm. Tab sis leej txiv has rua cov tub khaiv has tas, Mej kag kag, nqa kev ris tsho kws zoo zoo tuaj rua nwg naav, nqa nplhaib tuaj rua nwg coj, muab khau tuaj rua nwg rau, hab moog muab tus me nyuam nyuj kws rog rog coj lug tua ua ib rooj mov rua suav dlawg noj ua kev zoo sab, rua qhov kuv tus tub nuav tub tuag lawm, tab sis nwg nuav nwg caj rov lug, nwg tub pluj lawm, tab sis nwg nuav nwg rov lug. Ces suav dlawg txawm noj haus zoo sab. Kuv muab saib mas yog muaj ib lub ntsab lug, if there is one meaning kws nyob rua nqai Vaaj Lug Kub peb nyeem tag no, if there's one point that peb yuav coj moog tsev moog xyum rua peb lub neej, it's really this. Txawm yog peb lub neej yuav zoo le caag los xij peem, Vaajtswv kws yog peb Vaaj Leej Txiv tseem hlub peb, tseem yuav caum txug peb, tseem yuav ntshaw peb, hab nwg yog tug kws npaj txuj hau kev hab qhov chaw rua peb, nwg ua nwg ib tug me nyuam. Cov tuab neeg kws pluj lawm lossis poob lawm lossis yuam kev lawm, mus nqe hab tseem ceeb heev rua peb tug Vaajtswv. So the truth is, lost people matter to God. Amen? That's what he's reminding us today. And folks, peb ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg, I don't know where you are at today. I don't know where you're at as ib leej txiv lossis ib leej nam, ib leej puj lossis mej tej me nyuam nyob qhov twg. But I do know that I myself was once lost. Es peb suav dlawg thaum ub lossis naj nub nuav los tseem nyob tuab lub nkoj kws peb vaam khom tus Tswv Cawmseej lug cawm peb dlim xwb. And so it's the same way kws peb txais tau kev dlim txim, txais tau txuj moov hlub grace, peb tsum ca txuj kev hlub nrug moog rua leej twg tshwj xeeb, rua peb tej me tub me nyuam. Kuv ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub peb tus me nyuam rua kuv. Kuv tus tub hlub me nyuam tes nwg lub hlub sai kawg le. Nwg qab qab lug noj mov, ces nwg lub sai kawg le. Tsis nwg xwb twb yuav txij yug le. Ces muaj ntau zag puav kws kuv yeej tsis ncu txug nwg hnub nyoog le os, nwg a nyub le os. Ces muaj dlaab tsi nqa tej ntsab tej txhuv los kuv tas, Mami, me lug paab kuv na, koj yog kuv tus tub na. Tab sis tseeb tag nwg nyuam muaj hnub nyoog le 10 xyoo xwb. Ces nam xib fwb tau has kuv ntau zag tas, koj tus tub na, txawm yog nwg cev nqaj tawv luj los nwg tsis yog me nyuam yaus na, koj nam laug koj tseem yuav muaj txib nwg nqa lug na, hauv plawg nwg mob laug ne, koj yuav le caag? Oh yeah, nwg twb yog txij yug a, tab sis yug tsis ncu qab ntsoov le lawm na. And many times I have to remind kuv tus kheej that, wait a minute. In the same way, thaum kuv tseem yau yau los kuv txiv yeej tsis mas pub yug kuv mus ua tej yam hov le. Tab sis peb cov laug tas, ua kuv le hov, mej tau zoo, mej nyob Meskas teb mej tau zoo, thaum peb mas nyob teb chaws Los Tsuas mas peb mas 8 caug 10 xyoo los twb mas aub tej, mas mus kwv tej dlej lug le lawm, twb hnyav npaum le, peb txhad le qig tau le ua ntawd los. Tab sis kuv muab xav ntxwv, Vaajtswv txawm yog peb zoo le caag, He still cares, still loves, and even peb tej me tub me nyuam los we have to extend qhov grace rau puag saum dlawg. Es nyob rau nqai Vaaj Lug Kub no peb yuav paub lossis yuav pum txug Vaaj Leej Txiv lub nkaub sab, tus dlej sab nyaj pum zoo rau peb sawv dlawg. Yog muab saib tes muaj peb nqai kws yuav pum nyob rau nqai no xwb. Qhov ib, peb yuav pum leej txiv kws tso kev ywj pheej rau nws tus me nyuam. Tsis tas li no xwb, peb tseem yuav pum has tas leej txiv hlub nws tus me nyuam kawg nkaus le, hab naj nub naj mo tos ntsoov nws tus me nyuam rov lug tsev. Kuv muab saib peb txhais leej txiv tes ua nkaus cov leej nam yeej has tsis mob mej plab tes mej mus pw os. Ces peb cov no tus tub nqus qaaj lawm tub tsa pob tw hlo lawm. Tab sis feem ntau yeej leej nam nyob tog tsev, tog tej me nyuam kom suav dlawg txhua tus lug txug tsev tes mas muab ua ib sab mus pw xwb. Tab sis peb cov nam laug thaub no ces twb mus pw ua ntej lawm. Tab sis leej txiv no tsis ua li ntawd os. Nws nyob tos ntsoov, naj nub tos ntsoov nws tus tub rov lug tsev, naj nub xauj qhov rawv, naj nub yug ib nam me nyuam nyuj kom rog rog npaj txhij rau nws tus me tub me nyuam. Tsis tas li ntawd xwb, nqe 3 kuv peb mus saib tias leej txiv yeej rov qab yuav txhim kho, hais yuav cog, yuav continue to restore nws txuj kev phooj kev ywg, kev sib raug zoo rau nws tus me tub, hais nws yeej zoo sab quas lus txais tos nws tus me tub rau lub tsev. Peb cov no ntshe saum ua lawm ko, tab tom nkag kawg lub qhov rooj tes tub nkawd peb lub qe khoom kav rau nws li lawm xwb. Yog kov caij moos laim ntuj teb tag moos sab ntsis. Tab sis peb muab saib zoo zoo, cov leej txiv no tsis yog tus kws yuav xa khoom tsav tus nyuam, tab sis thaum nws tsis pum tus me nyuam nyob kev dleb, tub dlha los mus pom. Muaj ntau yam nyob rau cov tuab neeg Yixalayees kws peb mus saib txug, has txug qhov kws txawv txaav kws peb muab saib lawm no xwb peb tas, ab, lawv kov tsis muaj qab dab tsi, tab sis muaj kawg li. Phuaj kom peb to taub Vajtswv txuj lug qhav meej rau peb, peb yuav tsum mus saib cov nqai Vaj Lug Kub nyob ib ncig ntawm nqai Vaj Lug Kub no, lug saib seb Yexus cov lug has no yog has rau leej twg tag tag. Who is he speaking to? Lukas sau rau huv Mathais lossis Lukas tshooj 15, nqai 1 mus txug 2, ces qhov context qha rau peb cov nqai ua ntej has tas muaj ib zag cov tuab neeg sau se hab cov tuab neeg txhum tuaj noog Yexus qha. Nqai 2 has tas cov Falixais hab cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai txawm ywg has tas, tus no nrug cov tuab neeg txhum ua ke hab nrug puab noj mov. Tub yog Yexus fav cov lug no mus rau cov Falixais hab cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai ntawd. Who was he talking to? He was talking to the Pharisees and the scribes who were listening in at the moment that he was reclining, es nyob kag nrug cov tuab neeg kws sau se hab cov kws puab has tas lossis ntaus nqe has tas tuab neeg txhum lawm. Paab tuab neeg kws nrug Yexus nyob ua ke no, puab yeej ntaus nqe rau puab tag li lawm. Cov Falixais hab cov kws cev Vaajtswv txuj lug no, Vaajtswv txuj kev cai no, puab yeej khaav tas puab paub Vaajtswv, puab khaav tas puab ncaj ncees lawm. Ces puab ca lug txob thuam, lug ntaus nqe rau cov tuab neeg kws lug nraud coob coob ntawm Tswv Yexus sab ntxwv sab. Cov Falixais hab cov kws cev Vaajtswv lug no yeej tsis xaav noog qhov tseeb li. They don't want to know the truth. Tab sis puab xaav lug cav kaag, xaav lug nteg Yexus hab ntaus nqe rau Yexus qhov ministry hab thuam Yexus sub tuab neeg txhaj le tsis txhob mus tuaj coob ti Tswv Yexus mus noog Yexus cov lug qha. They were trying to discredit Tswv Yexus in every way possible. Yexus tab tom nrug tuab neeg coob coob noj mov ua ke, sib txuas lug nrug puab, tham pem nrug puab, muaj kev sib raug zoo nrug cov tuab neeg ntawd. Tab sis cov Falixais no ca le muaj tuab lub tswv yim kawg tas, you know what, if there's anything else, peb ca le cav kaag nwg tam sim no xwb. Let's find a way to capture him. Peb noog zoo zoo saib puas muaj tej yam kws nwg has lug phiv kws peb yuav siv na. Peb yuav siv lug qha rau suav qhov dlai tas yawm no yog ib tug xib fwb cuav xwb tsis yog li. Ces puab txuj kev xaav mus li no tas, yog nwg khaav has tas nwg yog ib tug xib fwb kws qha Vaajtswv lug, ces nwg yeej yuav tsis muaj cuab kav kws lug nyob nrug cov tuab neeg kws sau se hab cov tuab neeg txom nyem no ib zag li. Ces puab tub khaav ntawm puab tus kheej has tas, yog no yog ib tug xib fwb kws ua tau tej txuj ci tseem ceeb kws tuab neeg has zuj zawg has tas, o, yog no yog tus Mexiyas lawm, ces yog no yeej tsis nrug puab cov no nyob ib zag li na. Ho yog puab txuj kev xaav os. Then how could he be from God if he's gonna sit with sinner? That was their whole thinking. Es yog vim li no cov Falixais hab cov kws xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai ca le ywg hab muaj txuj kev xaav zoo li no txug Yexus lawm. Yog peb muab saib nqai 5 mus txug nqai 32 na, yog muab has ces Yexus txhaj le siv peb zaaj pem txwv, three parables, sib laig ua ke, sib dlhau ua ke, sib txuas kag ua ke, to prove one point. Tuab lub ntsab lug xwb kws peb nyuam qhuav has taag le no, that lost people matter rua Vaajtswv. Yog peb muab saib tuab quas zoo, thawj zaaj pem txwv ib, ces qha txug tus me nyuam yaaj kws pluj lawm, it's the lost sheep. Zaaj ob ces qha txug lub nyaj kws poob lawm, tus quas puj kws muab lub nyaj poob nws khaws tsis zoo na. It's the lost coin, that parable there. And then lastly, nqai kws peb lug kawm nub no, ces moog kawm txug tug tub kws pluj moog yuam kev lawm. Kuv muab saib tuaj quas zoo, tus zoo li tuab lub ntsab lug cas txuas kag txhua yaam lossis peb zaaj peb txwv no lug ua ke xwb. Cov tuab neeg kws raug pluj lossis raug poob hab raug yuam kev lawm, puav leej tseem ceeb hab muab nqe rua Vaajtswv. Taag nrho peb zaaj peb txwv nuav sib txuas kev hab depend on each other. Yog muab saib zoo na, peb yuav to taub peb Vaaj Leej Txiv lub nkaub sab tag tag nyob rua peb zaaj peb txwv nuav tshwj xeeb rua zaaj kws peb nub nuav yuav moog kawm. Ntawm peb zaaj peb txwv nuav muaj tub qhov outline xwb os. We see a similar lossis tub yaam outline nyob rua peb zaaj peb txwv nuav. Qhov ib, muaj ib yaam khoom tseem ceeb kws pluj lossis poob lossis yuam kev lawm. There's something, an item, whether it's tus me nyuam yaaj, whether it's lub nyaj kws poob, or whether it is ib tug tuab neeg kws tus tub yau ca le moog puj moog yuam kev lawm. Qhov ob kws peb pum in that outline, ces yog yaam khoom ntawd lossis tus me tub, tus tuab neeg nrhav tau lawm. There's that missing item, but then it's found. But then there's also thaum kawg, the last outline, part of the outline, yog muab has ces thaum kawg muaj ib lub rooj noj mov ua kev zoo sab. There's a party. Muaj ib qho celebration vim cov tuab neeg nuav nrhav tau yaam khoom kws puab tau muab poob lawm lossis tau yuam kev moog qhov twg lawm, es muaj kev zoo sab kawg nkaus le. Yog peb tsi to taub qhov outline nuav ntawm peb zaaj peb txwv kws lug sib txuas ke nuav, ces peb yuav tsi to taub lub ntsab lug ntawm nqai kws peb nyob qhuav nyeem tas le nuav. Feem coob peb yeej khuai paub txug zaaj peb txwv ntawm nuav lawm, tab sis tej thaum peb tsi ncua tas tshooj 15 nuav muaj peb zaaj peb txwv kws sib txuas sib dlho ua ke, lug nqaa lossis lug txhawb nqaa hab lug tshaj tawm txug tuab lub ntsab lug xwb. Sub peb txhad yuav to taub Vaajtswv tug dlej sawv, es yuav paab tau peb lub neej rua yav npe suab, yuav paab kom peb yuav ua tau lub neej as ib leej txiv, as ib leej nam, kuas yuav muaj lub sab ntev sab dlawb sab zoo rua peb lub cuab yig rua lwm leej lwm tus. Many times, kuv tab kuv has, we want forgiveness hab grace, tab sis peb khaws rua peb tug kheej xwb, peb tsi xaav cev lossis ca nplwg moog rua lwm leej lwm tus xwb. But here, peb tau pum peb Vaaj Leej Txiv lub sab nthuav kag rua peb pum le nuav. So let me share with you some similarities kws nyob kag rua huv peb zaaj peb txwv nuav, tab sis muaj peb lossis ob peb qee yaam kws txawv txaav hab os. That not only do they depend on each other, but they're also unique in their individual situations. Xws le nyob rua peb zaaj peb txwv nuav, peb pum txug peb tug tuab neeg kws tseem ceeb. Xws le tug tub yug yaaj kws yug 100 tug yaaj tab sis ib tug pluj lawm. And the main character in that is really tug tub yug yaaj. Yog peb muab saib zoo zoo ntxiv hov zaaj peb txwv ob, ces tug quas puj kws muaj 10 lub nyaj tab sis muaj ib lub nyaj poob lawm. Tab sis zaaj peb txwv thib peb nuav ne, ntawm nqai 10 moog txug 11 ne yog le caag xwb? Many times feem ntau peb xaav tas, o, nuav yog has txug tug tub kws yuam kev. No, the main character tsi yog tug tub os. The main character yog tug character kws tseem ceeb dlua nplai, tug phaib ej yog leej txiv. It is the father. Leej txiv kws muaj ob tug tub dlaag, he's the main character. Es tej thaum peb xaav yuam kev lawm, and we focus on tug tub kev ua laj leeg lawm, kev tsi txawj tswj nwg tug kheej, moog yug faab ib fwj le los moog lob teeb meem rua nwg tug kheej. But really, the main character ntawm tag nrho thaj movie no is really, yog muab kaw ua movie, yog leej txiv. Tsi taag le nyob rua peb zaaj peb txwv le nuav, peb pum le caag? Peb pum tas muaj peb yaam kws tau pluj, and that's really tug yaaj, lub nyaj, hab tug tub yau. Not only that, they have also different proportions. Muaj 100 tug yaaj tab sis tug tub yug yaaj muaj ib tug poob lawm. Muaj 10 lub nyaj tab sis tug quas puj muaj ib lub poob lawm. Yog leej txiv muaj ob tug tub tab sis muaj ib feem ob kws ib tug tug tub yau moog yuam kev lawm. Not only that, but there's differences. Puab moog poob yuam kev rua qhov twg? Even the places are different. Yog muab xaav txug na, Tus me nyuam yaj mus poob zoo rau pem tej hav zaub hav teb peb tsis paub li. Lub nyaj los poob kag rau huv tus nam tsev lossis tus quas puj nws lub tsev kag. Nws tau mus cheb tsev, mus tu nws lub tsev zoo zoo, mus qheb teeb mus nta teeb nrhav kom tau xwb. Puas tus tub ne, tus tub mus qhov twg? Nws mus lwm lub teb chaws dleb dleb ntawm nws txiv lawm. In a far, far, far away country, far from his father. When we take a look at it, peb yam khoom no, kws pluj lossis poob lossis mus yuam kev, muaj peb tug yam ntxwv kws txawv hab. Why? Because ob yam khoom, ib yam tes yog ib tug tsaj, ib yam khoom tes yog tej nyaj tej npib kws peb yuav siv xwb. Tab sis yam thib peb ces yog ib tug tuab neeg kag kws muaj txuj kev xaav. Nws yuav make tau decision ntawm nws tus kheej tau, tab sis tus me nyuam yaaj tsis muaj txuj kev xaav li tuab neeg muaj. Nws ruag ruag xwb, tsis tsham pum kev dleb li hab. Lub npib nyaj los that's just an object, nws yeej tsis muaj kev xaav nrug nws no, nws tsis yog roj nws ntshav na, nws yog nyaj xwb na. They can't make decisions, tab sis tus tub yau no can. Es peb muab saib ntxiv. The valuables, they get lost in many ways. The lamb, what, tus yaaj ca le tsis caum nws tus tswv yus yaaj zoo li lawm, tes nws ca le mus poob zoo. Tus quas puj los khaws tsis tau zoo lub nyaj, ces lub nyaj ca le poob li lawm hab. But even more so, when we take a look, tus tub no ca le mus yuam kev, why? Nws tsis txawj txuag nws tej nyaj, nws xaav tsiv tawm dleb le caag ntawm nws txiv, nws ywj nws sab. Through miscalculation, he gets lost. Nyob rau peb zaj pev txwv no, you understand that thaum kawg muaj peb yam different, muaj peb yam response that zoo ib yam li hab, but there's something different about zaj pev txwv thib peb na. Yog muab saib tuaj quas zoo, tus tuab neeg yus yaaj tso 99 tus yaaj rau tom hav zaub es nws mus nrhav tus yaaj kws pluj lawm kom tau xwb. He leaves the 99 to go find that one. And you're thinking, it's like, man, that's dumb. You got 99, what's one? Ib tug xwb na, they won't even notice. Well, yeah, ib tug tswv yus yaaj kws zoo hab ncaj ncees, nws yeej notice kawg lawm. But he leaves 99 for that one. Tes nws txuag kawg lug tas lub nyaj ne, tej thaum peb los xeem lab xwb los poob los tsis ua cas na. Tab sis thaum kuv puj tseem nyob mas kuv puj pum tej nyaj nti xeem lab, kuv puj tas muab khaws na, khaws na. Tej thaum peb cov me nyuam tas npib lab xwb tsis ua cas na, kuv puj tas npib lab yuav tau qhob noom rau mej noj. Khaws zoo zoo na, txhad li khaws tau cas na. And it's just one coin, but she, through neglect, just loses this coin. And we find out that nws yuav tau mus cheb nws lub vaj lub tsev, mus tshawb nrhav txhua qhov chaw kom tau xwb. Tab sis tus leej txiv kws nws tus tub yau tsiv tawm nws, nws yeej tsis mus nrhav nws tus tub li os. It's interesting. Es yog peb ne, peb puas yuav mus nrhav peb tus tub hab? Some of us yeej yuav hu mus, yeej yuav tiv tauj mus rau tas koj nyob qhov twg lawm, nyob li cas lawm, koj ncaim peb ntev moo lawm, koj puas noj qab nyob zoo hab? Peb tsis hnov tej yam no, rau qhov thaum ub peb tsis muaj phone ne, hab kev xaav xuv los kuj tsis yooj yim hab. But nws tsis caum tus tub qaab li os. But what does he do? Nws qhov response teb li caag xwb? Nws ca le mus nyob ntawm tog tsev, naj nub nyob zuv tog ntsoov kws tus tub yuav rov lug tseg xwb. There's different responses. The shepherd leaves his 99. The woman turns her house upside down just to find it. But the father here sits on the porch and waits. Tseeb tag, thaum peb xaav txug nqai 11 mus txug 24 kws peb nyob quav nyeem taag le nuav, los feem coob yeej xaav tas nqai Vaaj Lug Kub nuav yog has txug tus tub kws yuam kev lawm xwb, tab sis yog muab saib tuab quas zoo na, nqai Vaaj Lug Kub nuav qha meej has tas zaaj pev txwv nuav yog qha txug tus leej txiv ntag. Tus leej txiv yog tus main character, tsis yog tus tub yau. Nyob rau nqai 11 no tes Yexus has ntxiv tas muaj ib tug txiv neej muaj ob tug tub. Vaaj Lug Kub yuav qha txug tus tub yau lub neej, vim Vaajtswv xaav kuas peb txawj muab tus tub yau lub neej piv rua tus leej txiv txuj kev hlub. The role of the prodigal son is only significant to the degree that he spotlights the love of the father. Tus tub yau nrug rua tus tub hlub los peb yuav tsum muab tus piv rua leej txiv txuj kev hlub xwb os. Tag tag yog zaaj pev txwv nuav ua ib dlaim yeeb yam movie kuv yeej has lawm, the main character, tus phaj ej tes yog leej txiv. Tab sis the one who wins the supporting role ces tsis yog ob tug tub os. You know who it is? Yog tus me nyuam nyuj kis rog rog. The supporting winner of the whole actors is not ob tug tub or tus tub yau. No, guess what it is? It's actually tus me nyuam nyuj kis rog rog. Tus tij laug ntawm mag ob tug kwv tij no chim heev vim le caag xwb? Vim nwg txiv muab tus me nyuam nyuj kis rog rog tua ua kev zoo sab vim nwg tus kwv rov lug tsev xwb. I don't even think he was mad that his little brother came out. He was mad because they killed the cow. Es nwg suav tag tus nyuj hov muaj nqe kawg li nwg tus kwv hab. And when we take a look, lawv Vaajtswv txuj lug qha rua peb, tus tub ntxawg kws moog yuam kev lawm, nwg yeej tsi txawj tswj nwg tus kheej le. Nwg moog laj leeg, ntuj teb tag mo lawm peb yeej tsi paub nwg ua le caag le, tab sis peb yeej paub tas thaum kawg nwg tsi txawj txog nyaj, tes nwg nyob txom txom nyem cov npua kws nyob tom teb xwb. All of this, sib txuas lug ua ke peb zaaj pev txwv no lug qha just one, tau lub ntsab lug meej meej rua peb sawv daws paub xwb. Has tas txawm yog peb lub neej zoo le caag los xij peem, Vaajtswv kws yog peb Vaaj Leej Txiv hlub peb, nwg cauj txug peb, nwg ntshaw peb, hab nwg npaj tau txoj hau kev hab qhov chaw rua peb lug ua nwg ib tug me nyuam. Cov tuab neeg kws pluj lawm, poob lawm lossis yuam kev lawm, muaj nqe hab tseem ceeb rua peb Vaaj Leej Txiv, hab nwg xaav kom peb rov lug tsev. Nwg yuav zoo sab kawg nkaus rua peb. Yog le nuav nqai 7 hab nqai 10 puav leej qha meej meej rua peb has le caag? Has rua peb has tas yog ib tug tuab neeg txhuv tso nwg tej kev txhum tseg lawm, cov tim tswv ceeb tsheej yuav zoo sab kawg nkaus rua tus tuab neeg txhum kws tso nwg tej kev txhum tseg. Amen. That when one person, one sinner repents and turns to Christ, then all of heaven rejoices. Cov ntseeg peb puas nrug cov tim tswv zoo sab? I hope we do. Kuv tsi paub xaav le caag tab sis nyob rua kuv lub neej muaj ntau zag kws Vaajtswv pub tej yaam koob moov kws kuv tsi tsim nyog lug txais lug ua kuv tug. Xws le nam xib fwb, I don't deserve nam xib fwb. Kuv ua neej no, I don't deserve her. But when I think about it, ntau zaug God gives us what we don't deserve, and sometimes we don't even have a right to ask. Zaaj pev txwv no qha txug Vaaj Leej Txiv tej koob moov kws nwg muab nchuav pub paab rua peb kws tsi tsim nyog peb tau lug txais ua peb tug na. That's what it reminds us of. Nqai 11 moog txug 12 ces Yexus yeej has ntxiv tas muaj ib tug txiv neej muaj ob tug tub, tug tub yau has rua leej txiv has tas, txiv, thov koj muab koj lub cuab taam, yog cov kws yog kuv feem faib rua kuv. Leej txiv muab nwg lub cuab taam tej kws yog nwg tug faib rua nwg ob tug tub. Lawv le cov tuab neeg Yixalayees lossis cov tuab neeg Yudais txuj kev xaav mas thaum ib leej txiv tso npaj teb tseg, nwg mam le faib hab pub nwg tej khoom qub txeeg qub teg, inheritance lossis cuab taam rua nwg tej me nyuam xwb os. Only when he died, nwg txhaj le muab faib rua nwg tej me tub me nyuam. Tab sis lawv le nqai Vaaj Lug Kub no qha rua peb paub, tus tub yau txawm tsi tog nub ntawd, tsi tog nub kws nwg txiv tso lub npaj teb tseg, nwg ca le moog thov kom tau lub sij hawm ntawd lawm xwb. Qha le caag? Qha tas, txiv, kuv yeej tsi khe le, koj tuag los tsi khe. Just give me what I want right now. Kuv yeej tsi khe le. Txawm koj yuav mob le caag nyob le caag kuv tsi khe, kuv xaav tau qhov kws yog koj qub txeeg qub teg xwb. Tam sim no, I want it now. I don't want to wait until you die. Kuv muab xav yog leej txiv no yog peb ib leej txiv haiv neeg Hmoob mas ntshe nws twb mas pes tsawg lub qai khaum tsav lawm yog, lossis txiv yuav rhu loo nplawm lossis tej nam qws lossis xaim fab fab muab me nplawm. Kom tsis yog li ntawd, leej txiv no ca le nthuav los muab faib kag rau ob tug tub. Nqai 12 ces qha has tas leej txiv ca le muab nws lub cuab tam, tej kws yog nws tus tub feem, faib rau nws ob tug tub lub sij hawm ntawd li lawm. He received something that he shouldn't have dared asked for, that it should not have been his yet. Don't you see that sometimes? Peb ntshai tej yam khoom, peb thov thov Vajtswv naj hnub nag hmo, nag ua cas na thaum tsis nws xwb, Vajtswv ca le pub rau peb lawm ntau zag feem ntau heev tshaj li peb lub sab ntshaw xav yuav xav tau lawm, es twb tsis tsim nyog peb lug txais lawm. And here is that situation. Tus tub yau ca le lug taij lug nug, lug thov nws nws txiv, tab sis leej txiv no ca le pub kag rau nws lub sij hawm ntawd. Vaj Lug Kub yeej tsis has qha rau peb paub has tas nws mus tsiv mus nyob lub teb chaws twg li os. Tab sis nws qha rau peb has tas nws tsiv mus nyob rau tej lub teb chaws txawv, lwm lub teb chaws kws nyob tej dleb ntawm nws leej txiv lawm. All he wanted to do was sell everything he has, get all the money, and leave to a far, far away place. It didn't matter how far it was, just far away from nws leej txiv. Let me ask you this. Is that what we do to Vajtswv? Vajtswv, peb tau thov koj, thov koj nthuav yam koj mus no rau peb, peb ntshai li os. Tab sis thaum tau tau ne, peb txuj kev xav mus li cas lawm xwb? Puas yog peb tso Vajtswv tseg lawm, peb tau qhov kws peb ntshaw lawm ces peb lam lob ub lob no has tas, ab, Vajtswv yeej pub li no kuv tab sis kuv tsis khe lawm, kuv twb tau qhov kws yam kuv xav lawm, kuv lam siv Vajtswv li hov xwb. Es peb dlha taj lag tsis tawm ntawm Vajtswv lawm. Qhov kws peb ntshaw ces yeej yog qhov koob hmoov xwb, yeej tsis muaj leej twg kws xav ntshaw txuj kev txom nyem li. We don't. Es thaum tau qhov koob hmoov ho ne, puas yog peb zoo li tus tub no? Kws ca le xav ntsib tawm dleb ntawm nws leej txiv. Nqai 13 qha rau peb tas, tau ob peb hnub tom qaab tus tub yau muab tej kws yog nws tug muag tau nyaj, ces nws txawm tsiv moog rau lwm lub teb chaws dleb dleb lawm, nws tsis txuag nws tej nyaj. Kuv muab xav no, yog vim li cas leej txiv nuav txhaj tso kev ywj pheej heev rau nws tus tub yau? Why? Why would he give so much freedom rau nws tus tub yau na? Why did his father let the son take advantage of him? Ces peb muab saib tau puas zoo tus tub yau no tau lug ua tej yam kws saib tsis taug nws leej txiv hlo li os. Tsis tas li ntawd nws tseem kaus nws txiv tej qub txeeg qub teg coj rau nws moog lawm. Let me ask you this. Puas tau muaj tej zag kws peb ca le lug kaus kag Vaajtswv tej lub koob hmoov ntawd, es ntawm peb tus kheej peb ca le tsis txawm xav txug Vaajtswv lawm? Muab saib tau qhov zoo, nws tseem sau nws tej nraag tsiv moog rau lwm lub teb chaws, muab nws tej nraag muag taag ntau nyaj li lawm hab, moog nyob dleb dleb nws leej txiv. Thaum kuv nyeem no kuv dlua sab kawg li hab, rau qhov kuv muaj ob tug tub, muaj ib tug ntxhais. Yog kuv tus tub ua li no rau kuv mas ua yuav dlua sab kawg li, kuv tsis paub yuav has li cas li. Kuv mas ntshe yuav sab tsis ntev npaum leej txiv no. Nws nug kag li hov xwb kuv tus teb khaub tsav lawm. Koj tsis muaj cai yuav nug koj na, koj twb mus ntxov tej dlai. Tab sis tsis yog li no, twb yog vim leej txiv hlub nws tus me tub kawg nkaus li. Nws ntshaw kom nws cov txiv tub muaj kev sib raug zoo xwb. Twb yog vim Vaajtswv txuj kev hlub nws txhaj li qheb kev dlaav nquas fo, tso kev ywj pheej rau peb tuab neeg nplaj teb muaj kev txav txim sab ntawm peb tus kheej saib seb peb yuav lug txais yuav ua nws txuj kev hlub ua kev phooj kev ywg nrug nws, lossis peb puas yuav xaav tsis leeg yuav ua leeg paub, yuav tsis xaav leeg txais nws txuj kev hlub peb tus lawm. Ib tsoom ntseeg, Vajtswv yeej ntshaw kom peb ua nws tus dlej sab nyam tus zoo, ua nws tus dlej tes nug, vim peb hlub nws. Tsis yog ib txuj cai kom yuav khoo peb lossis cai tsuj peb es peb yuav tsum tau ua no. Nws yeej tsis xav quab yuam peb zag li. Tej yam num kws peb ua los nws yeej xav kom peb ua rau nws lub ntawm txuj kev hlub, lub ntawm txuj kev sib txuas, lub kev sib fwm, kev sib raug zoo xwb. God wants us to serve Him because of relationship. Nws ntshaw kom peb muaj txuj kev sib raug zoo, txuj kev phooj ywg, txuj kev hlub rau nws xwb. Thaum ub muaj ib tug huab tais kws pum dheev ib tug ntxhais qhev. Nws cia li nyam nyam tus ntxhais ntawd heev hab xav yuav nws ua nws tus quas puj. Tab sis vim nws muaj lub meej mom sab sab ua huab tais kws kav lub teb chaws ces nws yeej paub lawm has tas tej zag tus ntxhais qhev yuav tsis nyam nws rau nws tus kheej for himself, tab sis nws xav ua ib tug quas puj vaj ntxwv xwb. Ces nws cia li toov loo lub tswv yim. Tau plag kuv mam li qha lub tswv yim rau nej. Tab sis kuv muab xaam, yam no twb yog huab tais na, yog tus nais lug na, yog xaav xwb, yog yeej xav kom tus quas puj yuav nws khav xwb kuj tau. Tsis kheev li kuv yog huab tais lug na, koj kuv tus quas puj na los kuj tau li. Tab sis nws tsis xav li hov. Yog nuav twb yog tus kws muaj txag nplua nuj twb yog huab tais ne, yog nuav yog nws muaj tswv yim tes nws yeej yuav tau khoom ntau ntau lug ntxa tus ntxhais qhev no tas ua nws sab kom mos muas, tab sis nws tsis ua li hov. Nws lub tswv yim yog li nuav. Nws ca le mus hle kag nws kev ris tsho, kws yog ris tsho huab tais, nws ca le muab kag tej ris tsho qhev lug naav. Rau ob peb lub xyoo hov nws ca le mus ua kag, nws ca le nqeg kag ntawm nws lub sam thaj kws nws ua huab tais lug nyob ua ib lub neej ua ib tug qhev ntawm ib sab ntawm tus ntxhais qhev no. Tsis nws xwb, ob tug ca le sib txuas lug, ca le pib sib nyas. Ces tus ntxhais qhev ca le nthuav kiag nws lub sab tas, well, kuv pum koj lawm, koj tsis ib tug tuab neeg kws dlog dlig. Es yog koj xaav no, koj twb propose rau kuv lawm, kuv teb rau koj tas kuv xaav ua koj tus quas puj. Lub sij hawm ntawd tus huab tais mam le nthuav kag qheb kag nws lub sab qaib pog tas, qha meej rau koj na, ob peb lub xyoo no kuv tau lug khwv ua ib tug tuab neeg qhev, kuv to taub koj txuj kev xaav lawm, tab sis kuv qha rau koj hnub no na, kuv twb yog tus huab tais. Es hnub no kuv pum lawm has tas koj tsis yog lug nyam lossis lug hlub kuv vim kuv muaj lub meej mom, tab sis koj hlub tus tuab neeg zoo li kuv, koj hlub tau kuv ob lub qhov muag. Ces nws ca le coj lug ua tus nam tsev huab tais lawm xwb. Kuv muab saib tau quas zoo, tsis yog leej txiv tso kev ywj pheej rau nws tus me nyuam xwb, tab sis vim leej txiv hlub nws tus me nyuam kawg nkaus li, nws naj nub tos ntsoov nws tus me nyuam rov lug tsev xwb. Nyob rau zaaj pev txwv nuav, feem ntau peb cov nam cov txiv yuav tsis ua lawv le peb tus me nyuam txuj kev ntshaw, vim nws tsis tau lub hlub hab paub qaab hau txaus moog taab lossis moog pib tau nws lub neej rau qhov zoo. Ces peb yeej tsis kaam li. Ces peb mus saib nqai 14 mus txug 16, Vaajtswv txuj lug nthuav qha txug tus tub Yaus lub neej has tas nws ywj sab, siv ua dlog ua dlig, nws muab nws tej nyaj phob taag lawm. Thaum ntawd muaj kev tshaib plab thoob plaws lub nplaj teb lossis lub teb chaws, nws tsis tshuav dlaab tsi li lawm. Nws txhaj moog nrug ib tug txiv neej huv lub nroog ntawd nyob, tus ntawd khaiv nws moog zuv npua tom teb. Nws xaav noj cov plhaub taum kws npua noj, kuas tsau nws plaab los tsis muaj leej twg pub rau nws noj. Txuj moo zoo kws nyob rau nqai Vaaj Lug Kub no qha rau peb paub tas Vaaj Leej Txiv yeej yog tus kws nchuav ntau yam koob hmoov dlawb dlawb pub rau peb saum huab dlawb. Ib yam li leej txiv kws tau faib nws tej cuab taam lossis qub txeeg qub teg rau nws tus tub yaus, es thaum kawg nws muab siv ua dlog ua dlig lawm, muab phob taag tsis tshuav dlaab tsi li los, Vaajtswv txuj kev hlub tseem txaus nkaus rau peb saum huab dlawb naj nub no. That God's love, no matter how much we've wasted, is still enough for us and is able to zaam tau peb suav dlawg lub txim. From the past, present, and future. kom muab saib tuaj quas zoo. Txawm yog peb tau peb lub neej siv Vajtswv tej koob hmoov ua dluag dlig los even today, no hnub no, Vajtswv tseem hlub, Vajtswv tseem coj, Vajtswv yeej ntshaw peb, kom peb lug ua nej tus me nyuam, kom peb lug nyob peb qhov chaw, tsis ua ib tug cuab nyob rau tej tsev tuab neeg. No matter what you've done in this life, from the past or even today, Vajtswv yeej hlub sawv dlawg. He still cares and still wants and has a place. Ib tsoom ntseeg sawv dlawg, puas yog peb tau ncaim haj tsis tawm dleb ntawm peb Vaj Leej Txiv lub tsev lawm? Have you left the Father's home? Are you in a far, far away country today? Hnub no kuv muaj xuv zoo rau peb, Vajtswv peb Leej Txiv naj nub tseem tos ntsoov peb. Thov kom peb rov mus tsev. Come back. Muaj ib hnub ib tug tub hluas tau sau nws tej nra haj tsis tawm dleb ntawm nws nam nws txiv, vim muaj kev kub ntxhov kawg nws tau sib cav sib tseg rau nws nam nws txiv. Dlua sab kawg li, it's heartbreaking. Tsis ntev tom qab tus tub hluas txawm xav ntxug pub kev has lug rau tej yam kws nws tau has rau nws nam txiv kws tsis zoo lawm. Nws tshev puab heev dlhau lawm. Nws xav rov mus tsev kawg. Nws tsis muaj peev xwm kws yuav ntsib nws nam nws txiv tim ntsej tim muag es yuav lees lub txim, yuav lug thov kom nws nam nws txiv zaam lub txim. Nws ca le muaj lub tswv yim tawm has tas, cas kuv sau ib tsab ntawv mus rau ob tug. Ces nws xa ib tsab ntawv rau ob tug. Nws has rau ob tug, nam txiv, thov zaam lub txim pub rau kuv, I'm sorry. I've said things and done things that weren't fitting as koj ib tug me nyuam, tsis tsim nyog kuv ua. Kuv xav lug tsev os. Kuv ua txhum rau mej, kuv ua txhum rau Vajtswv lawm. Kuv xav lug tsev os. Es kuv tsis paub yuav lug tsev le caag. Yog mej zaam txim pub rau kuv lawm, ob peb hnub tom qab no kuv yuav tsav kuv lub tsheb kws mej yuav rau kuv, rov qab lug taug tuab zaj taug tuab txuj kev rov lug tsev. Es yog mej zaam txim pub rau kuv lawm, es yog lub cim kws yuav qha mej meej rau kuv paub lawm has tas mej zaam txim rau kuv lawm, ces mej yuav rhais kuv dlaim ntaub puas txaaj kws xim nplus rau ntawm kuv lub qhov tsai na. Es thaum kuv pum dleev dlaim ntaub puas txaaj le hov ces kuv mam le rov lug tsev na. Txiv, thov zaam txim pub rau kuv. Hnub hov rov nws lub tsheb taug zaj kws yuav rov mus tsev na, nws twb pib lug kua muag lawm, twb nrwg nrwg. Mus txug ze ze nws lub tsev no ua caag, tsis yog nws pum dlaim ntaub puas chaw kws nws dlaim ntaub puas chaw xim nplus rhais rau lub qhov tsai xwb. Tab sis leej nam leej txiv mo ntawd ca le npaaj txhua yam txhua tsaav, muab tej ntaub puas chaw, muab tej towel, tej ntaub kws nyob hauv tsev ca le muab zaam ua xim nplus taag, ca le muab rhais kag rau tej qhov tsai, ca le muab khuab kag rau tej qaaj kws khuab qhov dluag zab. Yawm tub tsav tsheb lug ces ca le nreg kag lub tsheb os, ca le ua taug kev lug tsev le, yawg twb tsav tsis tau tsheb le. Nws nam txiv khawm nkaus nws puag kawg, tub, txhob has dlaab tsi le lawm, wb zaam txim koj, txhob tsiv ntawm wb mus le lawm. Yog peb muab saib rau ntawm Vaajtswv, Vaajtswv tsis tau muab ib dlaim ntaub xim nplus los xim dlaab tsi lug rhais rau tej qhov tsai rau peb. Tab sis Vaajtswv kuj yog peb Vaj Leej Txiv, muab nws tuab leeg tub Tswv Yexus lug dlai rau saum tus ntoo khaub ncaws, lug tshaaj tawm qha rau sawv dlawg paub tas Vaajtswv peb Vaj Leej Txiv tseem naj nub naj mo tos ntsoov nws cov me nyuam kom yus rov lug tsev xwb. Cov ntseeg, Vaajtswv tseem naj nub tos ntsoov peb, tseem naj nub tos ntsoov peb tej me tub me nyuam kws peb nyob nyob sab txug. Thaum tus me nyuam yaaj kws pluj lawm, tus tub yug yaaj ca le mus nrhav tau nws tus yaaj kws pluj. Tus nam tsev kws poob kag nws lub nyaj los nws yeej mus nrhav tau le lawm hab. Nyob rau zaaj pev txwv no, leej txiv yeej tsis mus nrhav nws tus tub ib hlo le. Nws yeej tsis mus file ib tug missing person report le, tsis muaj lossis tsis xav nws dlaim dlob lossis nws tub dlaim dlob moog rua the missing person nyob rua lub nkev ntawv milk le. It didn't appear in milk cartons. It didn't appear in Walmart that says missing persons. Nws tsis moog file report le hov le. Leej txiv nyob twb tog tsev, naj nub tog nraud nws tub rov lub tsev. Yog vim le caag? I've always asked, why didn't he just go find him? I think I know why. Twb yog vim tus tub yau lub sab ntshaw kev txav txim sab kws nws tub ntshaw tsis dleb ntawm leej txiv lawm. It was his own choice. And remember, the lamb had no choice. Remember, the coin had no choice. But leej tub, tus tub yau, had a choice. Nws txav txim sab ntawm tus kheej. Vim nws tau txav txim sab tsis tawm dleb ntawm leej txiv lawm, nws yuav ua tsum txav txim sab tig rov qaab lug tsev xwb. Ib yam li leej txiv, Vaajtswv puas yog peb Vaaj Leej Txiv yuav tsis yuav caum peb qaab xam maws dlhau ib lub teb chaws moog rau lub teb chaws dleb npaum li cas xwb. Vaajtswv Vaaj Leej Txiv, nws yuav tsis siv nws lub fwj chim lug quab yuam lossis lug caij tsuj peb kom peb yuav rov qaab lug tsev xwb. He's not gonna force this on us. Ib yam li tus fuab tais, he's not gonna force himself on tus ntxhais qhev. Ib yam li leej nam leej txiv kws tus tub ca le nrug nws sib se, nws moog nws lawm los they can't force themselves on tus me nyuam. Ib yam li ntawd Vaajtswv can't force us lug khoob peb, lug quab yuam peb kom peb yuav tsum rov lug tsev xwb no. Why? Because nyob rau peb tus kheej, Vaajtswv txuj lug nyob rau Yaxayas tshooj 53 qha lawm, we all like sheep have gone astray, nyag moog nyag le lawm, moog poob rau kev txaug kev txhum le lawm. Nyob ntawm peb tus kheej lawm, Vaajtswv tus Ntsuj Plig tshoov peb lub sab lub ntsws xwb. The only way we can do so, yeej yog ntawm peb tus kheej txav txim sab rov qaab lug xwb. Nyag yuav tsum txav txim sab ntawm nyag tus kheej rov lug tsev xwb txav ntau. You must make the decision to come home. Peb cov kwv nam hab txiv, peb yeej ntshaw kom peb tej me tub me nyuam yuav lug hlub yuav txim txaj yuav noog peb tej lug, yuav fwm tej laug, yuav rau sab nrov kawm tej txuj tej ci, yuav ua ib tug tuab neeg kws txim txaj kws suav dlawg yuav fwm hab nav thwm. But the truth is we can't control them. Peb khoo tsis tau ib yam li Vaaj Leej Txiv. And many times peb yeej tso kev dlaav quas vog rau puab. Peb naj nub no los peb tseem tog ntsoov. But I want to continue to remind peb, peb siv tsis tau peb lub fwj chim lug caij tsuj puab, lug khoo puab. No matter how hard we try, sometimes it just drives them away. But Vaajtswv, he's the only one that can prepare the way. Ntawm tus Ntsuj Plig lug nqus tau tus tuab neeg hov lug tshoov lub sab lub ntsws xwb. Muaj ib leej txiv lossis ib tug txiv neej kws tau ib dlaim check. And he got a check from working for a multi-millionaire, ib tug txiv neej kws muaj txag nplua nuj kawg. Yawm txiv neej coj dlaim check moog pauv tab sis tus quas puj tus bank teller has tas nws ua tsis tau. Yawm txiv neej no ua cas le nug tus quas puj has tas, koj puas paub tas yawm kws sau dlaim check no yog leej twg mas? Tus quas puj tas kuv paub mas, kuv twb saib nrov nws lub account ne, kuv yeej paub tas nws nyob npaum li cas. Tas yawm txiv neej has tas, how come you can't cut the check for me? Tas quas puj txawm teb rov qab rau nws tas, rau qhov koj tsis tau suav koj lub npe ne. You didn't sign your check. You didn't endorse it. How can I give it to you? Tus txiv neej no cia li zoo sab kawg nkaus li rau qhov nws tau ib dlaim check kws yuav ua puav pheej lossis evidence tas nws khwv nyaj tau lug ntawm yawm kws nplua nuj le no. Nws nov qab zoo sab thaum nov qab sau nws lub npe rau dlaim check. Moog txug the bank, the bank teller told, you know what? The reason I can't give it to you yet is because you haven't endorsed it. Koj tsis tau sau koj lub npe rau hov xwb. Le hov tes yawm txiv neej, oh, I'm sorry, my bad, thov txim lawm, ces kuv sau tso. Nws cia li tau kawg pem nyaj hauv lub ua nws tus lawm. Cov ntseeg Yexus cov ntshav muaj nqe tseem ceeb kawg. Nws tau them tug nqe ntawm peb tej kev txaug kev txhum tag tuaj huv si. Yog peb yuav xaav txais tau lossis txais tau Yexus kev zam txim, Vaajtswv kev zam txim, txais tau Vaajtswv txuj kev hlub, peb yuav tsum txais yuav lug ntawm kev ntseeg xwb txhaj tau. Tab sis cov ntseeg, Peb puas tau endorse qhov kws, puas tau txais tau qhov kws Tswv Yexus lug ua kws tau theej peb txhoj lug ua peb tug ntag? Peb puas tau txais tau qhov yaam koob hmoov lossis khoom plig hov lug ua peb tug? Neeg yeej tab tom cem rua peb os, tab sis peb puas tau txais nkag rua peb txhais tes lug ua peb tug? Peb yuav tsum dlab moog rua tus ntoo khaub lig, peb yuav tsum raug moog tsev xwb txhaj tau. Kuv muab saib leej txiv tsis yog tso kev ywj pheej rua nws tub vim leej txiv hlub nws tus me tub kawg nkaus xwb, hab nws tsis yog naj nub tog ntsoov nws tus tub xwb, tab sis leej txiv yuav rov txhim khu, yuav restore nws txuj kev phooj kev ywg rua nws tus me nyuam tub, hab muaj kev zoo sab txais tos nws tus tub rov lug tsev. Nqai 17 moog txug 19, kuv muab saib tuaj quas zoo. Vaajtswv txuj lug qha le no tas, thaum nws ncu dleev txug has tas, kuv txiv cov tub zug muaj noj muaj haus tsim taag, ua le caag kuv yuav tuaj yoo tshaib ntawm nuav? Kuv yuav rov moog cuag kuv txiv hab has tas, txiv, kuv ua txhum rua Vaajtswv hab ua txhum rua koj lawm. Kuv tsi tsim nyog koj tus tub lawm, thov koj suav kuv ib yaam le kuv yog koj ib tug tub zug xwb. So in his mind, nws twb yuav xyum tuaj kawm, to memorize these things of what he's going to say. And later on, nyob rua nqai 20 moog txug 24, he's beginning to say these things rua nws txiv na. But what does his dad do? No, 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 no. Tsi txhob has dlaab tsi le lawm. Yog peb muab saib thaum xub thawj nqai 11, tus tub yeej has tas, txiv, thov koj muab, thov koj nthau luag. Nyob rua nqai 19 tus tub yau has tas, thov koj suav kuv ib yaam le kuv yog koj ib tug tub zug xwb. I'm no longer fit for your son. Treat me as one of your hired servants. Tsi tsim nyog kuv lug koj ib tug tub le lawm. And the whole time, nqai 20 txhaj le qha rua peb tas, thaum nws lug tsi tau txug kws tseem nyob hov dleb, nws txiv pum nws hab nws hlub nws kawg nkaus. Nws txiv dlha loo moog puag nkaus tus tub hab nws. Do you see the excitement there? Peb puas paub na? Nyob rua cov tuab neeg Yudais txuj kev xav mas ib tug tuab neeg lossis txiv neej laug lossis cov yawm no yeej tsi lam tau lam dlha le os. It was unfit for cov tuab neeg laug no tas dlha le no. The only time peb pum Xakhais yeej ib tug kws dlha moog saib hauv Tswv Yexus yog leej twg rua qhov nws qhia tau xwb os. But there was only a certain reason why ib tug quas laug yuav dlha loo le no xwb. Cov tuab neeg, cov txiv neej laug hab cov kws muaj koob muaj npe muaj nyaj muaj txaj yeej tsi dlha moog moog lug lug ib zag le na. In their culture, this wasn't fit for them. Peb pum Xakhais yog ib tug kws dlha moog nce ntoo moog saib pum Tswv Yexus. Cov kws txiv neej yawg yeej tsi ua thaj le no le. Piv xam le thaum kuv puj tseem nyob, kuv puj pheej khuam kuv puj lub purse mas xwb, nws lub kab paus. Tes muaj ntau zag kuv pum kuv puj lub purse mas nyav luaj le, kuv ca moog txeeb kuv puj lub purse, kuv ca le muab khawm lawm hab. Tes kuv puj tas, Daviv Tsum, tsi txhob ua le kov na, mej yog txiv neej yog mej tsi ua le kov na. Tes puj kuv nim tub lab khe, koj tub laug laug lawm khuam tsi tau, cas kuv khuam rua koj. Tes kuv muab koj tas xib fwb lub khuam kag, Tsum kag, hab kom nyab khuam nyab lub. Rua qhov kuv tsi khe le, hlub koj puj. Kuv muab saib nyob rua zaaj pes txwv no leej txiv yog tus kws dlha loo moog puag nkaus nws tus tub nwg. Ib tsoom ntseeg suav dlawg, txawm yog peb ib txha tsi tawm dleb ntawm Vaajtswv npaum le caag los xij peem, hnub no peb tseem rov moog tsev tau. No one has gone so far that he cannot come home. Tej num kws Yexus ua tau tav lawm, yeej them tau tus nqe ntawm peb kev txaug kev txhum, kws Vaajtswv yuav zaam txim pub rua peb, hab nws yuav txhim khu txuj kev phooj kev ywg rua peb. But let me ask you this, naj nub no na, kev txhum kev cai peb ntawm Vaajtswv yog dlaab tsi xwb? What is separating us from God? What sin is keeping us from Vaajtswv? Ib yaam le tus tub yau ca le lug tsev rua Vaajtswv, nws yuav txhim khu txhua yaam. Ob peb tug, ib tug kws yeej tsiv tawm dleb ntawm Tswv Yexus, mob kws puab ntxeev sab rua Tswv Yexus, no nws twb ntshai kawg lawm hab, nws twb dlha moog ua ntej moog nuv ntseg lawm. Los peb tug thaum kawg nws sau le nyob rau 2 Petus tshooj 3 nqai 9 nws has tas, muaj qee leej xeev has tas Vaajtswv tseem yuav tog ntev Vaajtswv mam le ua lawm le Vaajtswv tau cov lug tsev lawm. Tab sis yeej tsis yog li puab xaav. Vaajtswv ua sab ntev rua mej, rua qhov nwg tsis xaav cai ib tug twg puas txuj moog, tab sis nwg xaav kom txhua tug nyag muab nyag tej kev txhum tuab si tso pov tseg. What's keeping you away from God? Yaam kev cai peb ntawm Vaajtswv yog dlaab tsi tam sim no? Yog muab xaus kag rua nqai 22 mus txug 24. Lukas qha rua peb has tas, tab sis leej txiv has rua cov tub khais has tas, mej kag kag, nqa cev ris tsho kws zoo zoo tuaj rua nwg naav, nqa nplhaib tuaj rua nwg coj, muab khau tuaj rua nwg rau. Nwg has le nuav yog vim li cas? Cov tuab neeg Yixalayees puab xaav le caag? Lub cev ris tsho kws zoo tshaj plaws yog leej twg lub? Leej txiv lub ntag. The best robe that he could wear didn't belong to any of the sons. It belonged to leej txiv. So he's telling cov tub khais has tas, go and bring my robe. The really nice one, the one that glitters, everything else. Nqa tuaj rua kuv tus tub naav, bring him my robe. What else did he say? Nwg tas nqa lub nplhaib tuaj rua kuv. Lub nplhaib tseem ceeb, nwg qha rua suav dlawg has tas nwg tsis yog ib tug miv nyuas qhev, tab sis yog ib tug miv nyuas ntawm yeej muaj cuab kav, yeej muaj fwj chim, has authority nyob rua lub tsev hov. Nwg yeej yog ib tug kws yog tswv tsev lawm. Nwg tsis has ntxiv lawm has tas muab khau tuaj rua nwg rau. Why? Because only cov tub khais, cov tub qhev, cov ntxhais qhev txhad le moog ko taw lab xwb os. But a son always rau khau. Reminding him has tas, tub, kuv yuav txwm khu ib txuj kev phooj kev ywg kev ua txiv tub tam sim nuav le na. Koj lug ko taw lab xwb, koj twb tsis muaj dlaab tsi le lawm. Koj twb muab phob txhua yaam txhua tsaav tag le lawm. Koj lug tuaj tug koj khau lab xwb, peb yeej tsis paub saum koj mus noj dlaab tsi, koj ua dlaab tsi lug le lawm. But today, txhua yaam koj twb muab poob tag le lawm. You never went and left with my robe, but today you're gonna get my robe. Not only that, my ring. Kuv yuav muab coj rau koj. You wanna know what else? Koj twb tsis muaj khau rau le lawm. I will give you those shoes. Kuv xaav txug peb cov Moob mas, thaum kuv tseem me me mas kuv mas ko taw lab ntau xwb. And then afterwards kuv ca graduate mus rau khaub plab lawm. Naj hnub no tseem rau khaub plab. But many times, today you and I tau txais, hab tau txais kev dlim txim, tau txais txuj koob moo zoo lawm. Poob nkawm khau, kuv yuav coj Vaajtswv txuj moo zoo mus rau lwm leej tug ne, peb puas rau? Los puas yog peb tseem mus ko taw lab xwb? He's reminding us what these shoes are for. Paulus qha nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21 tas, Yexus Khetos yeej ib txwm tsis muaj txim, tab sis Vaajtswv muab peb lub txim rua nwg ris. Vaajtswv ua le ntawd kom peb cov kws nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa ua tom tuab neeg ncaaj nceeg, ib yaam le Vaajtswv yog tug kws ncaaj nceeg. Dlhau txhua yaam kws leej txiv pub rua nwg, leej txiv tseem khaiv kom nwg cov tub khaiv mus muab tug me nyuam nyuj kws nwg naj nub tug tub kuas rog rog lug tuaj ua kev zoo sab, vim nwg tub rov lug tsev lawm. Kuv muab xaav ntau qhov zoo. Nwg has tseeb rua peb lawm. Twb tsis yog nwg rov lug tsev, muaj ib qho kws txawv txaav ob zaaj pev txwv ua ntej no na. In the last parable, what does he say that's even more astounding? Nwg has tas, kuv tug tub tub tuag lawm, tab sis nwg nuav nwg caj rov lug lawm. That son, to me, the moment he left and took all my belongings and he considered me dead, and he left and treated me like dead, and now he's back, he was dead. Nwg cag le tuag le lawm, but nub no nwg rov caj sab. And so peb yuav muaj kev zoo sab kawg nkaus le. Muaj caab tug nyuj kuv naj tug lug tuaj rua peb muaj kev zoo sab. Yog peb muab xaav txug zaaj pev txwv no, tug me nyuam nyuj, tug nyuj kws rog rog ntawm nuav, peb txwv txug lossis qha txug peb tug Tswv Yexus kws tuag theej peb txhoj. Tug yog vim Tswv Yexus tuag theej peb txhoj, peb txhad le muaj kev zoo sab, peb txhad le muaj feem mus koom tau lub party kws Vaajtswv yuav tuaj rua peb xwb. Peb cov kws yog nam yog txiv yeej ntshaw kom peb tej me tub me nyuam muaj kev ntseeg hab txais tau kev dlim txim nrug rua txuj sa kws ntev dlai moog ib txhis xwb. Nyob rua yav peg suab yeej muaj ib lub party kws tseem ceeb dlua dlai, kws Vaajtswv npaj tseg yuav muaj sij hawm ntsib peb tim ntses tim mos. Thov kom peb suav dlawg muaj feem tau moog koom lub party kws Vaajtswv npaj tseg rua peb tau moog nyob ntawm peb Leej Txiv lub xub ntiag. Kuv muab saib the reaction of cov kws nyob puag ncig os. What would it be like thaum peb ntsib Vaajtswv tim ntsej tim mos? Yuav tau pum cov kws moog ua ntej yug lawm, yuav tau moog pum cov kws yuav tom qaab yug, cov kws naj nub nrug yug, los thaum kawg peb yuav tau ntsib tus Cawmseej Yexus, kws ua tau lub neej ncaj nceeg dlawb huv pub rua Vaajtswv tus tuag theej peb txhua. What a joy it would be like to be in His presence. Tab sis ib tsoom ntseeg, peb cov kws yog leej nam leej txiv, vim Tswv Yexus tub leeg nkaus xwb peb suav dlawg txhad le muaj feem, muaj kev zoo sab kws yuav koom tau lub party. That's it. Yog tam sim nuav peb zoo le leej txiv kws tseem naj nub naj mo nyob tim tsev tos ntsoov peb tej me tub me nyuam rov lug tsev, es vim peb ntshaw kom puab muaj txuj kev ntseeg los yeej meem kub sab quas lug thov Vaajtswv pab rua puab. Thov kom Vaajtswv pem lug tshoov puab lub sab hloov puab txuj kev xaav, kom puab yuav tso tej kev txaug kev txhum tseg, puab yuav txais tau kev dlim txim es zaam txim Vaajtswv. I want to remind you that Vaajtswv txhais tes muaj fwj chim kawg le. Maybe peb ib txha yeej ib txwm yeej cob qha yeej qhuab ntuag peb tej me nyuam zoo heev lawm, tab sis zoo le puab ca le yaum kev taag le lawm. Puab nrug dleb ntawm Vaajtswv, nrug dleb ntawm peb le lawm hab. Yeej meem rau sab nraud ua, continue ua dlai av tsom rau peb tej me nyuam xyum hab kawg, taw txuj hauv kev rau puab pum tus Tswv Cawmseej nyob rau peb lub neej. Yes, we're not perfect, tab sis peb moog caum Tswv Yexus qaab, hab qhov kws peb yuav continue to grow paub Vaajtswv txuj lug hab yuav lug muab tej khaws rau peb lub neej, yuav lug xyum rau peb lub neej, puv npog Vaajtswv tus Ntsuj Plig, puab yuav pum Tswv Yexus tus yam ntxwv nyob rau peb. Peb tseem tshuav dlej num ntau kawg le hab. Yog nub nuav Vaaj Ntsuj Plig tau tshoov peb lub sab hab qha rua peb tus kheej paub has tas tej zag peb ua tej yam kev cai, dlhau kev cai rua peb tej me tub me nyuam, peb has dlhau has hnyav zog lawm, lossis tej zag peb tu ncua, peb tsis tau ua ib leej nam, tshwj xeeb rua nub nuav ib leej txiv kws zoo rua peb tej me nyuam pum Yexus, los thov nub nuav peb lees lub txim rua nwg, has qha rua nwg, has qha rua Vaajtswv hab thov nwg zaam ib txim pub rua peb. Txij nub nuav moog thov kom peb yuav txawj ca sab rua nwg, kom nwg tus Ntsuj Plig nyob puv npog rua peb, paab kom peb yuav ua lub neej kws phim qhov kws Vaajtswv hu peb lug ua nwg ib tug me nyuam, hab kom peb txawj ua nwg tes dlej teg num, kom yuav paab coj peb tsev tuab neeg lug paub nwg, kom yuav hlub tau puab le Yexus hlub lub cev, kom yuav lug provide tau rua puab ib yam le Tswv Yexus provide tau kev dlim txim rua peb lawm, kom yuav protect puab ib yam le Tswv Yexus tau protect nwg cov tim thawj hab naj nub protect peb. Thov Vaajtswv foom koob mob rua peb suav dlawg, es muab qha, come home. There's gonna be a big party in heaven. Rua peb suav dlawg kws muaj tej me tub me nyuam kws txawm yog lub sij hawm no peb tsis paub saum puab nyob qhov twg, los tej zag puab qhov actions puab nrug dleb ntawm Vaajtswv los rau sab rua Vaajtswv. Yog nwg yog Vaajtswv tej me nyuam, he will do his work. Ntawm nwg tus Ntsuj Plig yuav tshoov tau peb tej me tub me nyuam. Thaum xaus no kuv muaj ib zaj movie kws yuav show rua peb suav dlawg, it's only about 5 minutes, es mej xyoo taag lug tub pum lawm, tab sis this is the 20th year anniversary kws yuav qha txug Vaajtswv peb Vaaj Leej Txiv txuj kev hlub. So at this moment, if I can ask the media guys just to put that video on, es xaus kag peb kev pe hawm Vaajtswv tuaj plag no, and then thaum peb saib taag los kuv thov Vaajtswv xaus rua peb lub sij hawm. The words you are about to experience are true. They will change your life if you let them. For they come from the very heart of God. He loves you. is his love letter to you. My child, you may not know me, but I know everything about you. I know when you sit down and when you rise up. I am familiar with all your ways. Even the very hairs on your head are numbered, for you were made in my image. In me you live and move and have your being, for you are my offspring. I knew you even before you were conceived. I chose you when I planned creation. You were not a mistake, for all your days are written in my book. I determined the exact time of your birth and where you would live. You are fearfully and wonderfully made. I knit you together in your mother's womb and brought you forth on the day you were born. I have been misrepresented by those who don't know me. I am not distant and angry, but am the complete expression of love. And it is my desire to lavish my love on you, simply because you are my child and I am your father. I offer you more than your earthly father ever could, for I am the perfect father. Every good gift that you receive comes from my hand, for I am your provider and I meet all your needs. My plan for your future has always been filled with hope, because I love you with an everlasting love. My thoughts toward you are countless as the sand on the seashore, and I rejoice over you with singing. I will never stop doing good to you, for you are my treasured possession. I desire to establish you with all my heart and all my soul, and I want to show you great and marvelous things. If you seek me with all your heart, you will find me. Delight in me, and I will give you the desires of your heart, for it is I who gave you those desires. I am able to do more for you than you could possibly imagine, for I am your greatest encourager. I am also the father who comforts you in all your troubles. When you are brokenhearted, I am close to you. As a shepherd carries a lamb, I have carried you close to my heart. One day, I will wipe away every tear from your eyes, and I'll take away all the pain you have suffered on this earth. I am your father, and I love you even as I love my son Jesus. For in Jesus my love for you is revealed. He is the exact representation of my being. He came to demonstrate that I am for you, not against you, and to tell you that I am not counting your sins. Jesus died so that you and I could be reconciled. His death was the ultimate expression of my love for you. I gave up everything I loved that I might gain your love. If you receive the gift of my son Jesus, you receive me, and nothing will ever separate you from my love again. Come home and I'll throw the biggest party heaven has ever seen. I have always been father and will always be father. My question is, will you be my child? I am waiting for you. Love, your dad, Almighty God. Ces peb sawv daws koom siab kev thov Vajtswv. Peb Vajtswv, koj yog peb Vaj Leej Txiv, tus kws muaj lub sab dlawb sab zoo. Lawv koj txoj lus qhav tseg, you've promised to do good, koj yuav ua zoo rau peb. Txog hnub kws Vajtswv peb tso lub npog dej tseg, peb yuav tau muaj feem nrug koj nyob ib txaj ib txhis. Peb lees rau koj kws peb yog cov leej txiv kws Vajtswv, Tag tag sawv cev ntawm koj, yus xaav ua Vaajtswv lub teeb lossis dlai av tso rau peb tej tug yug. Tab sis Vaajtswv, thov koj zaam lub txim pub rau peb thaum peb ua dlhau kev cai lawm, thov Vaajtswv, peb tub nyaab tub ncua ua tsis tau Vaajtswv tus qauv kws koj pub rau peb. Thov koj Vaajtswv yuav zaam lub txim pub rau peb. Thov koj Vaajtswv yuav txhim kho tau peb, hloov peb Vaajtswv, kom peb lub neej yuav zoo li koj Tswv Yexus, kom peb yuav muaj cov lug kws yuav txhawb tau peb tej me tub me nyuam, peb tus txwj tus nkawm, kom peb suav qhov dlawg Vaajtswv nyob ruaj nyob khov ntawm koj, kom peb Vaajtswv tsev tuab neeg yuav tawg paj txi txiv, yuav ua Vaajtswv koj tej dlej tej num mus txug hnub kws peb ntsib koj. Yog Vaajtswv, thov koj txhim kho peb lub cuab lub yig, txhim kho Vaajtswv peb cov ntseeg suav qhov dlawg, kom peb lub neej Vaajtswv yuav hloov zuj zus li koj Tswv Yexus. So we thank you Vaajtswv, tas hnub no yog ib hnub tshwj xeeb kws peb lug raug txug, yog leej txiv hnub kws peb lug txug leej txiv tej txaj ntsig. Tab sis more importantly los Vaajtswv, koj yog peb Vaaj Leej Txiv kws pub rau peb muaj leej txiv, pub rau peb muaj Vaajtswv leej yau. Es hnub no thov koj nchuav koj tej koob hmoov Vaajtswv, pub koj lub hwj chim rau tag nrho peb cov leej txiv cov leej yau. Es peb lees rau koj tas Vaajtswv, peb yog koj cov me nyuam. Es thov koj Vaajtswv yuav txhawb kom peb Vaajtswv continually yuav muaj lub sab kub quas lug yuav tshaj tawm qhab koj txoj moo zoo rau cov kwv tij zej zog hab rau cov kws nyob ib ncig peb. Sij hawm Vaajtswv peb lub cuab lub yig, txhua leej txhua tug kws peb yuav ntsib kws Vaajtswv, peb yuav muaj feem qha koj. So we thank you Vaajtswv that we are yours, and thov kom Vaajtswv hnub no koj tus Ntsuj Plig yuav koj tej dlej tej num tas, kom koj yuav tshoob koj yuav nqug Vaajtswv koj tej me nyuam kom yuav rov lug tsev, vim koj naj hnub tog ntsoov peb. Peb zoo sab koj tshaj Vaajtswv rau koj txuj kev hlub, koj txuj hmoov hlub kws koj pub rau peb. Muab peb cov Vaajtswv phooj ywg, cov nuj ze, cov qhua kws tuaj kev tuaj, cov kws tuaj Vaajtswv kev ze los Vaajtswv suav qhov dlawg yeej kaum xeeb rau koj. Es thov kom Vaajtswv txhawb rau peb kom peb yuav qab sab lub neej ua koj tau koob meej xwb. Es muab txuj hauv kev kws yuav moog moog lug lug fij tag nrho koj no Tswv Yexus lub npe peb taij thov.